Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär hem sesleyicilär. GRT kanalı ilerleder kendi işini. Canlı yayında "Dialog studiyada" programası. Sizinnän birliktäyiz bän, Valentina Çoban, hem bana yardımcı olêr benim kollegam, ses aparatçısı Pavel Arnaut. Büün studiyamıza teklif ettik Beşalma küüyün başını Valeriy Moş studiyamızda. Valeriy İvanoviç, zamanınız hayırlı olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayırlı olsun. Büün teklif ederim, Valeriy İvanoviç, lafedelim küüdä giriştirilän proektlär için, 2025-inci yılın küü bücetin tamannanması için, küüyün ilerlemesinä fayda getirän plannar için hem dä, elbetki, ilişecez Gagauziyada soţial hem politika durumu temasına da. Eer kayılsanız, başlayalım o zaman. Da kayılız, çekettirelim. Valeriy İvanoviç, söleyiniz, büünkü gündä Beşalma küüyü neylän hem ne türlü yaşêêr, nicä gider işlär bütündän küüyünüzdä? İlk neserim saa ol sölemää çaardınız, ani yakışsın lafetmää. Küüdä, bizdä Beşalmada var problemamız var, nicä herbir küüyümüzdä var. Var problemalar, angısını biz ya onu açıklêêrız, angısını biz onu kapêêrız, o problemayı. Var çıkêr başka problemamız, var çok işlär, naşı yapıldı, no var çok işlär dä, naşı taa lääzım yapmaa. Var çok problema, çok insan geler, bizdä pensionerlär var, insannar var, çok soruşlu, çok var bizdä, ani invalidlär gelerlär. Herbirinin insanın savaşêrız karşı çıkmaa, neylän yakışêr yardım etmää, neredä yardım etmää paraylan, neredä yardım etmää ona soruşlan, onun soruşuna varsa, naşey, taa o soruş kapatmaa, cuvap etmää. То есть, o yavaş-yavaş yaşamak Beşalmada gider. İş gider, yaşamak gider. Sözünüzdän annadım, ani ilk erä, Valeriy İvanoviç, koyêrsınız soţial problemalarını hem dä infrastruktura proektlerini, ki insannar için koşullar islää olsunnar. O zaman infrastruktura proektleri için ilerledelim sözümüzü. Bitki oturuşta Gagauziya Halk Topluşu deputatları kapital investiţiyaları için paraları verdilär. Sekiz küü para kabletti. Bu küülerin sayısında sizin küüyünüz dä, Beşgöz dä var. 230 bin, Beşalma, prostediniz, küüyü var. 230 bin ley verildi. Söleyiniz, nereyä doorudacınız bu paraları? Dooru, bizdä oldu. Her yıl bizdä var bizim kanunumuz, angısı принимать etti Народное собрание, o местное капвложение. Her yıl biz dekabrdä, yanvarda toplanêrız bizim sovettän. Neredä sovet, primariya, bizim deputat. Da düşüneriz, nereyä te местное капвложение, nereyä o parayı koymaa. Bizdä bıyılkı yılda biz düşündük, ani koymaa o местное капвложение, koymaa bizim спортивный komplekstä. Bizdä orada уже iki yıl gider, açıldı filial спортивной школы, gider борьба. Biz iki yıl geeri orayı verdiydik, yaptık orada bir zal yaptık. Ani neredä uşaklar борьба ettirsinnär. Yaptık hepsini, утепление, hepsi için gözäl yaptık bir neredä. Şindiki bizdä problema çıktı, bizdä trenerlär bizim çıktı. Ani uşaklara yakışsın, ne angısı раздевалка olsun, neredä yakışsın yıkansınnar, neredä ellerini yıkansınnar. Bizdä dä bu soruşlan çıktılar açan bizim sovetä. Biz onu lafettik orada hepsimiz. Da geldik bir мнение, ani bu büünkü yılda koymaa bunu bu uura. Koymaa спортивный komplekstä, yapmaa uşaklara deyni bir раздевалка, yıkanmaa olsun, ne anda умывальниклär, то есть uşaklara yapmaa bir условия для того, заниматься olsunnar deyni. Sırasıca hepsi olsun. Da, dooru. Da bu yıl saalıksa bizdä уже smeta biz yaptık hepsicini. Biz düşüneriz, ani bir ayın bitkisinä dooru çekettirmää işleri. Bir ay, bir buçuk ayda kadar yapmaa o işleri hepsicini. Bu kapital investiţiyaları için maasus kanon kabledildi, elbetki, Gagauziyada. Ona görä dä küüdä yaşayan insannarın sayısına görä para veriler. Siz ne kadar üüsek notalêêrsınız bu kanonu, Valeriy İvanoviç? Ne kadar o faydalı oldu bu yılların içindä, kabledildiktän beeri? Bu kanon bir te o kanonnardan, angısı en büük faydası oldu bizdä Gagauziyada. Şindi bän söleyecäm neçin. Bizdä taa ileri açan yoktu bu kanonnar, vardı çok, nicä dooru sölemää, biri verärdilär, diildi belli, neçin orayı verdilär bu katı. Neçin te bu küüyä vermedilär, te bunu vermedilär. Açan te bu kanon kabledildi, hepsi problemalar, bu laflar hepsi bitti. Bizdä büünkü gündä biz уже bileriz, ani te biz bileriz, Beşalmaya te 230 bin. Başküüyünä tam 300, 350 bin. Da biz уже kendimiz dä bileriz, da biz yakışêr уже kendimizä ileri yapalım te plannar te. Dekabrda biz уже yapêrız, naşı biz yapacez te öbür yıla. Te o işte bu kanon pek islää. Bu te bölä işlär bakıp da, ani yok, karışmêêr politika. Politika yok te burada, burada hepsicii kendindeki ne kadar var insannar o kadar. Hem dä orada var bir islää bir, ani küçük küülerä biz ozaman prima yaptıydılar, ani koyduydular bir zeedä proţenti. Zerä küçük küüyä büün, neredä Ferapontovka, Karbaliya, oraya если bakınca, az para, az kayıdına az para da, o biz orada bir şey koyduk, bir koefiţient koyduydular. Ozaman da primat, поэтому pek, pek islää kanon. Biz единственное, naş, ani var nicä umutluyuz, ani zeedelenecek te. O fondta para te, bılkı yılda 15 milion, no umutluyuz, ani olacek zeedä dä, beş almaa başka erä gelmiş, taa zeedelenecek o fond. Biz yakışık taa büük proektlär yapalım te. Bu yıl sportlan baalı proekti seçmişsiniz. Bezbelli uşakların saalıını hem geleceeni düşünersiniz. Var, büünkü gündä bizdä oraya gider 40 uşaan üstünä, gider oraya zanятия. Bizdä var kızlar giderlär te. Bizdä уже var, bizdä mestolar aldılar te. Bizim oradan kişi gitti, Moldova представлять etti Evropanın çempionatında bu yıl Siftä. Var, var rezultatı, var. Bizdä var haves oraya yardım etmää. Ani gösterer uşaklar interes oraya gitmää deyni. O pek islää iş. Moldova uurunda pek çok alındı mesto, bu şindi biz. Var haveziniz çalışmaa. Da, biz çeketmişik bununla etmää. Bizdä şindi çıktılar iniţiativa, te uşak söledim, ani gittilär Evropa, Makedoniyaya göstermää. Bizdä yaklaştılar, ani yaklaşmaa, yardım etmää finans tarafı te. Biz verdik, sovettän var yaptık, ani то, что verdik onnara 23 bin ley verdik. Uşak gitsin, ne isteer. Semya herbir yakışmaa kendinä, bölä iş позволить etsin te, biz yardım ederiz, savaşêrız. Bundan kaarä sölediiniz gibi, Valeriy İvanıç, o uşaklar kendi aylelerini sadecä diil, ama Gagauziyamızı, küülerimizi tanıdêrlar. Hepsini gösterer. Bütün Moldovayı, bütün Moldovayı gösterer. Dooru. O için bizä dä bir, tölä bir ürekli iş, ani Beşalmadan gider bölä büük erä te bizim uşaklar. Uşak dokuzuncu klasta. Helal. Başka türlü proektlär, bekim iniţiativalar gençlär için ne soy var Beşalma küüyündä, Valeriy İvanıç? Var bizdä taa bir ki biz, bizdä bän vardı çok şey söledik, ani bizdä lääzım, ani insan dursun deyni, burada lääzım iki iş, Gagauziya. Bir iş, islää yapmaa, olsun заработная плата, ikinci dä uşaklara olsun, развиваться olmaa uşaklara deyni. Nasıl ani okuldan sora uşak yakışsın gitsin, neredä, neylän meraklanarsa. Neredä oyunlara mı, türkü mü çalmaa mı, sport tarafı mı, любой te bölä işlär. O işte biz savaşêrız yapmaa olsun ne taa birkaç erä, ani yakışsın uşak ayırsın te, da neredä gitsin te. Bizdä büünkü gündä var uşaklara deyni, çalmaa deyni uygunnuk var, танцевальный, bizdä вокальный коллектив, bizdä var танцевальный коллектив Karanfil te, bizdä борьба var, bizdä gider sekţiya, gider voleybol sekţiyaları. То есть uşaklara deyni savaşêrız taa çok. Şindi var bizdä yaptık решение yapmaa sekţiya, futbol sekţiyasını açmaa deyni. Genä primariyanın uurundan. То есть biz savaşêrız uşaklara olsun, naşey onnar gittiynän evä oturmasınnar o telefonda te, ili kompyuterdä, ama çıksın okuldan sora bir-iki saada oynasın te, faydalı iş yapsın, sora gitsin, ötää dooru уже yapmaa uroklarını te. O zaman kultura evindä iş kaynêêr, sport sekţiyalarında da hep ölä ilerleer işiniz. Var, var. Biz, islää bizim toplandı komanda Dom kulturada. Bizdä her aylar olêr şindi konţertlär, programalar olêr. Biz şeyin yapêrız büük мероприятие, neredä küüyün uurunda, neredä regional tarafında yaptık, уже Siftä yaptıydık, bu yaptık bölä işti. То есть savaşêrız yavaş-yavaş, islää sevineriz, ani var. Diil sayım, bizdä pek bana kolay, açan var iniţiativa var. Açan var insan, kişi geler, руководитель geler, iniţiativa, lääzım yapmaa te bunu, te bunu, da bizdän lääzım sayım te bunu, te bunu, te ozaman herşey kolay işlemää. A если primariyadan herşey çıkarsa, iniţiativa da söläsin, ani yapsınnar te bunu, te bunu, ozaman zor, zoruna da olêr. O için bu taraftan bizdä şindi kolay işlemää. Taa bir iş lääzım olsun küü içindä, Valeriy İvanıç, insanın saalıınnan bir zoru olduunnan, elbetki, o lääzım gelsin doktora hem kabletsin lääzımnı uurda yardımı. Saalık merkeziniz var. Bileriz, ani burada da büük bir proekt giriştirildi. Buyurunuz, annadınız, kimin yardımınnan bu işlär yapıldılar hem ne kadar para harcandı? Bu bizim bir büük problemamız, angısını biz açıkladık iki yıl geeri te. Bizdä bizim Центр здоровья, o bizdä относится olêr bizim Komratta Центр здоровья. Da bizdä vardı büük problema, ani o kendi zdание yapıldıydı taa 78-inci yıllarda, o yapıldıydı nicä okul. okula deyni. Bizim küçük klasta, birinci, dördüncü klasta bän orada üürendim, hepsi oradaydı. Sora 2000-ci yıllarda geçirdilär orayı bizim, bolniţayı geçirdilär orayı. Orada büük problema çıktı. Bitki yıllarda pek büük oldu, treşçinalar появиться oldu, duvarlarda büük oldu problemamız, fundamentlär çöktülär dä, da bizdä çeketti olmaa büük problema. Biz çekettik bu problemayı açıklamaa, üürenmää, biz çaardık ekspertleri, açtık fundamentleri, açan gördük, orada bizdä fundamentlär o zaman vakıdında yapmamışlar, islää vardı fundament, ama vardı problemalar. Biz açan çaardık, biz yaptık проектно-сметную документацию. Biz dä düşündük, neredän yapmaa bu problemayı kapamaa deyni. Deyni bizdä şindi bu yılkı, bizdä bu yıl var akkreditaţiya. Lääzım geçsin bizim bu bolniţa. Если akkreditaţiya geçmäzsä, bizdä lääzım kapansın bolniţa. A bizdä büünkü gündä orada var дневной стационар da, orada büün капельница da, укол, hepsicii koyulêr. Biz geçti yıl çıktık bizim исполнительный komitettä bu problemaylan, açıkladık onu. Büük saa ol isteeriz büün sölemää, ani onnar bizä karşı çıktılar. Bizdä geçti yıl biz orayı harcadık 1 milyon 700 bin. Bizdä yaptık, kaavledik bütünnä, fundamentleri kaavledik. Bizdä kaavledik duvarları bütünnä, yaptık bütünnä remontu, içindä yaptık da. Şindi bu yılkı yılda biz genä ötää dooru bu soruşu genä açıkladık. Bu yılkı gündä bizdä dä verdilär уже 508 bin dä. 508 bin verdilär bu uura deyni. Bizdä şindi yapêrız проектно-сметную документацию. Буквально iki afta geeri oldu решение. Saalıklan biz savaşêrız sentäbrä çekettirmää dä, yılın bitkisinä dä yapmaa. Bizdä şindiki ikinci iş, это bizdä durêr dışında işlär dä. Bizdä var lääzım eşikli, pandusları lääzım yapmaa, territoriyada lääzım yapmaa, te o işlär dä. Te şindi o durêr ikinci etap. Sora da kalêr öbürlär, bizdä kalêr örtüylän. Örtüyü lääzım olacek savaşmaa diiştirmää. Ama bildiimä görä, bakmayarak bölä derindän düzdürtmäk işlerinä, doktorlar hep kablettilär insannarı, iş kesilmedi. Bulduk, biz lääzım oldu, bir ay kadar taşıdık, hastaları taşıdık Komrata. Yani yapmaa proţeduraları бесплатно oldu, transport taşıdık bir ay, insannarı hepsicii Komrata, ukola deyni, işte, ama kendi doktorlar kablettilär bizdä orada hastaları. Ama lääzım oldu kimä капельница, kimä, işte, bir ay taşıdık bari Komrata. Şindi akreditaţiya için korkunuz yok. Şüpeniz yok, ani da, yaptık, gözäl oldu, islää oldu. Nu, umutluyuz, ani ötää dooru da durgunmayacez. Da bu yıl naşı koyduk niyetimizi yapacez, hem öbür yıla başarılı deyni olacek уже, çok-çok yıllar olacek. Valeriy İvanıç, siz uzmannarlan elbetki lafettiniz, söläyiniz, o eski halda, o yufka halda bu yapı akreditaţiyayı, bu kurum akreditaţiyayı geçebileceydi? Geçmeyecek. Geçmeyecek. O zaman büük korkunuz vardı, ani küüyü kalacek bolniţasız. Bitkincilär açan geçtiydi akreditaţiya, 4 yılda birisi geçiler. Bizdä o taa o zaman сразу, ani öbür serdä akreditaţiya bu zdaniye geçmeyecek. Zerä orada vardı, neredä vardı deliklär, yanında elini akşası koymaa. Pek büük vardı deliklär. O iş bizä сразу taa o zaman söledilär, ani sizdä olacek büük problema. Da o iştä biz savaştık sıkı-sıkı, da bu bizim soruşu çözmää. Saa olunuz. Uşak başçasına hem okula geçelim. Uşak başçası için cuvaplı elbetki primariya, ama okula hep ölä yardımcı olmaa savaşêrsınız. Bu yıl bu uurda nelär yapıldılar, Valeriy İvanıç? Если uşak başçasında bizdä, biz vardı taa ileri iki zdaniye, onnar приспособленныйdılar. 18-inci yılda biz geçirdik bizi eni uşak başçasına, o angısı funkţioner etmedi 10 yıldan zeedä. Ondan sora bizdä problemalar bitti. Bizdä uşak başçası kapanmêêr. Bizdä işleer уже 5 yıl, hiç kapanmêêr sadik, işleer her gün, pondelniktän pazertisinä taa cumaa da yok problema hiç. Hiç kapanmêêr sadik. Bir deyni, eni zdaniye, hepsi islää bizdä, yapêrız, заменять ederiz. Nu, bu taraftan yok problema. Sade bizdä şindi 2 yıl geeri koyduk солнечный panelleri dä. Da o için bizdä sadiklän bitti bizim problemalar. Okullan bizdä şindiki naş bizdä olêr orada iş. Bizdä genä yardım olêr исполнительный komitet hem dä посольство Литвы. Neredä büünkü gündä gider işlär, ani koymaa солнечный panel dä. 30 kilovatlık, sade bizdä koydu 90 kilovatlık. Şindi burada koyêrız 30 kilovatlık солнечный panelleri. Zerä büünkü gündä biz hepsimiz bileriz, ani pek paalı şauk. gaz, hepsicii paalı. Bizdä pek çok para gider bücettan именно bu uurlara. Bunnar biz солнечный panelleri koyêrız, onu, ani taa az bücettan gitsin para ödemää bu uslugaları, da yakışsın o paraları koymaa başka uura deyni. Uşak başçasında artık kaç yıl var bu güneş panelleri dediniz? Bizdä 2 yıldı. 2 yıl. 2023-cü yılda. Artık faydasını annadınız, saydınız da, ne kadar faydalı. Pek büük faydası var da bizdä orada naşı biz hepsi elektroenergiya harcamêêrız daje. Bizdä çok elektroenergiya kalêrdı. Angısını bizdän satın alêr, primer, Enerji alêrdı. Pek büük, pek büük yardım var. Bän kendim daje yoktu umudumuz, ölä büük yardım olacek bu bizä. Pek büük yardım. Tabii, o için dä biz hepsinä söleeriz, солнечный panellärlän lääzım развиваться olmaa, lääzım koymaa. Pek büük paralar bizdä ekonomiya olêrdı. В том числе te biz için sade уже kapamêêrız. Bizä diil zordu. Bizdä var ekonomiya çok, şauktan var çok ekonomiya, sıcaktan çok var ekonomiya. Annêêrsın, da bizä pek kolay olêr bundan da. O için dä, için okulun da savaşêr ölä yapmaa, da koymaa orayı, son kotelu diiştirmää, koymaa elektriçeskiy kotelu orayı koymaa. Ani максимально az harcamaa именно bu uura. Bizdä yılda sayım sade uuruna, если biz naşıt koymadan taa солнечный paneli, gaz için bizdä gidärdi почти 400-500 bin ley. A şindi o paralar bizdä azaldı, o kadar gitmeer затраты. Uşak başçası için lafı isteerim ilerledelim. Valeriy İvanıç, bilersiniz, Üüretim ministerlii eni bir kararı kabletti. Uzmannar için, gagauz dili üüredicileri için. Durumu, eminim, ani incelediniz iicesinä. Burada yazılı, ani sadece orta grupadan gagauz dilini üürensinnär deyni uşaklar, paralar verileceklär devlet bücetindän, hem dä stavkaları da küçüldü. Kalanı primariyanın cuvabı, söläyiniz, siz bu paraları bulabileceniz mi? Ani gagauz dili üürenilsin deyni uşak başçasında Beşalma küüyündä. Bu işin biz, bän, televideniedä dä biz bu problemayı programaya katıldıydık. Katıldıydık. Siz bilersiniz, ne zaman, burada olêr ölä bir iş, ne zaman kişilär lafederlär, ani o da yapêrlar. Biz o zaman da söledik ölä. Ne gözäl gelmää lafetmää, ani biz lääzım yardım edecez sizä gagauz dilinä. Kendi dili, gagauz dilinä, болгарский, nasıl kendi ana dilinä. Ana dilinä. Ani üürenmää, ama bir taraftan da biz sizdän kısaldêrız te bu parayı te. Az taa az vereriz para. Bän söledim, bän o zaman söledim, şindi dä söleeriz. Biz yapacez hepsicini, ani uşaklar hepsi üürensin kendi ana dilini. Üürensin. O lääzım bilsin dä. Lääzım bilsin ana dilini dä, lääzım bilsin rus dilini dä, angliz dilini dä, rumın dilini dä, moldovan dilini, hepsini lääzım bilsin dä. Nu, ama gagauz dilini, это bizdä prioritettä. Biz savaşêrız hepsicini dä, naşı lääzım finans tarafı, ani vermää primariyada для того, чтобы bizim uşakları üüretsinnär gagauz dilini taa küçüktän dä. Bu sizin poziţiyanız, nicä primar olarak bunu söleersiniz. Nasaatçılar ne deerlär bunun için? Hepsicii ne istedi? Bizim, biz lafettik, bizim prepodavatellerlän lafettik dä. Hepsicii ne istedilär? Biz insannarlan lafettik, buluştuk. Hepsi açan te bu soruş kaldırıldı. O zaman hepsi çekettilär, naşı, nasıl, Valeriy İvanıç, nicä olacek, naşı yapacez te. Biz o zaman da taa açan toplandık, buluşêrız. Sovettä vardı, bu sovetniklärlän lafettik. O iştä hepsicii ne istedi, ani lääzım savaşmaa korumaa максимально da. Burada diil, var işlär, naşı paraylan yakışmêêr saymaa. Var işlär taa paalı paradan. Te bu iş именно o taraftan da. Dooru, kayılım, ani ana dilimizi koruyalım hem ilerledelim lääzım. Bundan kaarä kulturamızı da koruyalım lääzım. Bunu da Beşalma yapêr hem dä örnek olêr bütünnä Gagauziyaya. Bu günnerdä geldi haber, ani hazırlanêrsınız rekonstrukţiya işlerini başlamaa Lüzgär dermennerindä. Bu proekt ne zamandan neetinizdä vardı hem dä nasıl ölä oldu, ani o taman şindi başlêêr? Bu soruşu biz kaldırdık, çok sene kaldırdık, taa ileri dä. Bizdä var küüdä iki melniţa. Bunnar ikisi bulunêr, birisi bu, разный, başka erlerdä bulunêr. Biz o zaman açan çekettik o soruşturmaa. Onnar büünkü gündä yok hiçbirisindä dokument, ani o kiminsiydi. No biz bileriz, biz küüdä yaşêêrız, biz bileriz, kim o melniţaları yapmıştı vakıdında te. Birisi bizdä gider Koçluyun, ölä var, neysä, maaleyacısı, aha. Birisi o ani küü içindä mi? O dermen mi söleersin? O diil, ha, o bir tarafta, bir tarafta kalêr. A bir dä var bu tarafta, o da başkası neysä adam neydi. Biz o zaman yaklaştık, soruşturduk. Adamnar ne istedilär, bizdä bu taraftan, ani bizim Başköyün tarafından o deermen, adamnar söledi, yok probleması, yapın, ona vererlär izin dä. Deer mi, dokument yok, ama biz kendimizdän, ani olmasın sabaa laf, ani yaptılar, sormadan biz yaklaştık, sorduk. İnsannar verdilär, izin verdilär bu işin. O iştä biz çekettik şindi yapmaa проектно-сметная документация. Bu, biz, bän bölä iş, uurda siftä yapêrız da zordu. Neçin deyni zor bulmaa kişi, kim biz büün современный hızları yapmaa, hızlı iş yapmaa. Современный tarafı proekt, smeta taa hızlı yapêrlar. A biz isteeriz yapmaa, ani kalsın taa eskilik, kalsın taa te nicä vardı bizim taa kaldı dädulardan, babulardan. O taa zor, neysä. Ustaları artık buldunuz mu, Valeriy İvanıç? O даже ustaa etişmää, şindi lääzım ilkindän onu yapmaa bumagada, bumagada çoyu alınmadı. Şindi bulduk bir kişi, kim bundan yapêr bu işi. Ani getirsin bizä bumaga da göstersin bizdä ne kadar yapacek te bu para. Da biz bekleeriz te bu işi. Biz sanêrım, ani bir aya kadar, sentäbri kadar bizdä olacek uje bizim erimizdä olacek o dokument. Bizdä var bu taraf annaşmak bizim regional vlastlarlan, ani yapmaa deyni bu işi. Bän pek sevinerim, ani bu taraflan bizdä var islää annaşmak. Bulêrız общий problemaları, naşı biz yakşı çözülelim dä. Ama, Valeriy İvanıç, zor bir iştän alınmışsınız, çünkü bu deermennär 20-ci asirin çeketmesindä yapılmışlar. Büünkü günädän helal, ani korumuşsunuz, ama şindi dä bu rekonstrukţiyadan sora da o istoriya ruhunu koruyabilersiniz. Dooru. Bu pek önemli benim bakışıma görä. Dooru. Nicä söleyim, yapmaa o bir problema, ama sora lääzım onu korumaa. Te onu sora bizä düşünmää, nasıl onu korumaa da öteyä dooru o kalsın çok-çok yıllara deyni. Te bu bizdä olacek, lääzım onu biz düşüneriz. Orada bizdä şindi o teritoriya bizdä kapalı. Bizdä uje ne anda o kapalı teritoriya. Bu şindi orada skvajina bizim durêr o teritoriyada. Oraya uje uşaklar, taa ileri orada taa kolay oraya sokulmaz. Şindi bir ne istettik. Bu mutluyuz, ani yaptıynan biz bunu, biz düşünecez, naşı yapmaa, ani korumaa, olsun koruntu da çok-çok yıllara ileri uşaklara deyni, görsünnär, nicä vakıdında bizim ihtärlar da yapardılar ekmek. Gerçektän meraklı, ne türlü materialları kullanacınız, Valeriy İvanıç? Halizdän taftayı, aacı mı, ne? Bu taraftan bizdä pek var bir muzey bizim, pek yardımcı te, o bizdä yardım eder herçiktä te, biz, bän pek sevinerim, ani vakıdında kurulmuştu bizdä ölä bir muzey. Neredä var çok material, neredä var, ani üürenmää, nasıldı, nicäydi, biz savaşêrız, onnarlan постоянно bizdä baalantı olmaa te, da o işi dä yapmaa. Bizdä burada açıkmışka var taa bir, bizdä var küüdä Tatar Pınarı. O bizdä, o pınarın yanında bizdä yapılmıştı, küü bizim kullandı. Bizdä vardı o üç pınar orada. Da bir o pınarın yanında, Tatar Pınarın yanında, o bir pınar kaldı. O taa bizim küüyün, ne zaman bizim küü oldu. Şindi genä yapêrız, yaptık, yapêrız onu shemasını, yapêrız proekti. Da onu da isteeriz genä. O genä bir bizim turistiçeskiy bir obyekt olacek, bir gözäl bir turistiçeskiy obyekt. Neredä genä yakışık turistli. Orada yanında bizim duumamız, yanında bizim çekeder istoriyamız Beşalmanda. Ama bakınız, kaç yıllık bu obyektlär, angıları için siz annadêrsınız. Küü 1791-ci yılda kuruldu. A bu, deer mi, bu pınar, pınar bekim taa ilerdän vardı. Te orada vakıdında adamnar paklamıştılar, orada taa taftadan, temeli taa taftadan pek çoktan ki o kalmıştı, pek taa çoktan da. Pek umutluyuz, ani savaşêrız onu öbürlä Tatar Pınarını hem dä ne isteer yapmaa melsi. Saa olunuz. Gözäl işleri annadêrsınız, Valeriy İvanıç. Hem dä sevindim, ani yanınızda muzeyin çalışannarı bulunêrlar. Pek, biz muzeyin pek şeeniz. Hem dä bizä kolay, kolay, onnarlan kolay işlemää. Muzeyin dä var zorlukları. Var, muzeyin dä var kendi problemaları, işte, var, var. Bizdä, если te muzey çüçük dürttük, orada var nicä sölemää, onun da var probleması, onun da zdaniyelär. O vakıdında yapılmıştı. Nu, şindi genä var. Yufkalandı. Yufkalandı. Şindi lääzım ona genä kapitalnıy remont yapmaa. Bizdä o zdaniye primariyanın zdaniyesiydi. O zdanie primarii, te düşünersin nasıl yapmaa. Orada büün var çok material, yok neredä büün arhiv, neredä yok, neredä. Saa ol, te o yaklaştı Lüdmila Viktorovna, direktor muzeya, ştob nasıl çözmää bu lafı, nasıl bunu yapmaa. Te biz sanêrım, yavaş-yavaş muzeylän, onnar bizä yardım ederlär, biz dä onnara yardım edecez. Onnarın soruşlarını çözmää. Ama kukulturamızın sedefi sizin küüyünüzdä, Valeriy İvanıç, bunu bilersiniz hem tanıyêrsınız, elbetki. Buncak insan geler, musaafirlär, muzeyin hatırından, dermennerin hatırından. Hersi karşılêêrlar, birisi yoktur bizi dä çevirdiynän, biz, diil mi? Kolay, bölä kolay işlemää, ölä insannarlan kolay işlemää. Biz pek sevineriz. Valeriy İvanıç, söleyiniz, nasaatın, erindeki nasaatın oturuşları ne türlü geçerlär? Ne kadar birlik var aranızda? Angı soruşları birdän çözämeersiniz? Angı soruşlarda herkezi birdän elini kaldırıp da kayıl olêr, ani bu iş lääzım başa çıksın? Bizdä sovetlär var, 13 kişi bizdä var. Bän pek sevinerim, pek şeerim, ani bizdä var annaşmak. Bizdä var annaşmak primariyadan, sovetlän, deputatlan. Bizdä olêr çok vopros, olêr çok soruşlar. Hepsindä var kendi мнениеsi, bu soruşu nasıl çözmää, nasıl bunu soruşu çözmää. Ama bän pek sevinerim, ani biz hersi annaşêrız, bulêrız общий, nasıl bizdä выход çıkmaa bu herbir problemamızdan. Bu işin dä bizdä bän pek sevinerim, ani var kişilär, angısına isteerlär Beşalma gitsin ileri, Beşalma ilerlesin. Da o kişilär bulunêrlar te bu üüsek erlerdä. Neredä bizdä var, neredä var annaşmak, orada gider iş hersi ileri. Deputat dediniz da, onun işi gerçektän kanonnarı kurmaa hem kabletmää. Ama o küüyün proektlerinä dä mi katılêr? Ne türlü işleersiniz? Bizdä yok, bizdä, bän hersi söledim, yok ölä, ani yapêr primar mı, yapêr deputat. Bizdä hepsi olêr barabar. Bän bu taraftan hersi biz açıkız, biz hersi telefonda, annaşmakta te. Biz naşta, neredä proekt dä yazmasak, var erlerdä, neredä biz ne istederiz, neredä o yardım eder, neredä bizdä lääzım sovettän nasıl yapmaa решение. Te biz herçektä barabar, ne istederiz, biz proekti yazmaa deyni dä, biz hep biri-birimizlän annadêrız. Bizdä var grupalar, neredä telefonda var grupalar, neredä biz yazêrız, naşta yaptık, te bunu отчёт esabı, ili naşta yapmaa, genä orayı yollêêrız te. Bu taraftan bizdä iş koyulu islää uura, bän sanêrım. Ama insanın karşısına çıkıp annadêrsınız, nelär yapıldı, nelär plana koydunuz hem ne kadar punktları gerçekleştirdiniz. Da, insanda hersi var soruşta, var problema, var, yazêrlar заявление, neredä kimdäsi naşta var, nasıl probleması, neredä var, neredä uurunda, neredä, ani diil primariya o, var onun lääzım sovet onu рассматривать. Var erdä, neredä deputata lääzımdı. Ona getirerlär bizä primariya, biz vereriz, deputatlan buluştuunu vereriz, sovettän açan lääzım рассматривать ederiz. То есть bu taraftan savaşêrız, nasıl insanı çok gezdirmemää, ama kabledip tä taa hızlı onun soruşunu çözmää. Valeriy İvanıç, bu yılın büceti ne kadar, hem artık yarım yıldan zeedesi geçti, var nasıl bölä dä deyelim, ne türlü tamannanêr bücetiniz? Bücet, bak, bizdä yarısı te geçti, bizdä, bak, пока büünkü gündä bizdä situaţiya diil prost, islää situaţiya. Umutluyuz, ani bu templar, naşı bizdä şindi büünkü gündä var, onnar kalacek. No var problemamız, ani yılın bitkisinä dek bizdä заработная plataylan te bir problemamız var, ani lääzım insana vermää, bizdä bücettä etişmediydi. No umutluyuz, ani var bizdä şindi bir дополнительные поступлениелär. Bizdä şindi çekettilär строить etmää bir büük zavodtu. Küüdä yapaceklar. Umutluyuz, ani юридический адрес yaptılar bizim küüdä. Umutluyuz, ani o zaman gelirleriniz zeedelenecek. Da, da zeedelenecek te biz ona umutluyuz. Var gençlär, açtılar bir-iki eni предприятие açtılar te bu yıl, çekettilär işlemää te. Yavaş-yavaş gider. Bän umutluyum, ani biz onnarlan barabar, onnarın yardımınnan, proektlärlän, hepsicinä barabar yılı başarılacez. Da yılın bitkisindä yakışık yapmaa, подводить etmää itogları te. Bu yılın bücetini kabledärkän, Valeriy İvanıç, insana deyni vergileri üüselttiniz mi, osa üüseltmediniz mi? Ne türlü karar kabledildi? Bizdä var фонд оказания материальной помощи. Biz, bir var bizdä. Bizdä bu yılkı yılda biz vereriz insannara, pensionerlerä, angısı 52 duumasına vereriz hepsinä ekmek. Onar ekmek her ay biz vereriz. Hepsi pensioner. Biz vereriz, orada 200 pensionerin üstünä kableder ekmek. Her ay te insannar 5-indän 15-inä dä yaklaşêrlar primariyaya, biz vereriz talonnarı. Da hepsi magazindeki için dä alêrlar, kablederlär ekmek tä. Bu bizdä bir büük, en büük proekt, orada gider poçti 100 bin ley bu uura gider. Bizdä bu, ya, savaşêrız yardım etmää çoyuna pensionerlär, bu büük yardımdı. 10 ekmek, ona bu eter gerer bir vakıda. Bizdä var uşak duumasında. Если bizdä uşak küüdä duuêr, biz hepsinä оказываем, o gençlerä vereriz, para vereriz. Bizim местный bücettän te. Bizdä, если ev içinä geldiysä kahır, da kimsey ölüysä, bizdän biz vereriz, transport vereriz. Bizdän hepsi bilmeer, бесплатно предоставлять ederiz transport. Ani yapmaa naşey lääzım bizim hristian tarafının proţeduralarına vereriz, transport vereriz. То есть savaşêrız, var te bu büük proektlär. Var bizdä te naşey, te bunnar hepsi içinä. Var bizdä çok insannar yaklaşêr, na material yardım etmää, строительный da material tarafına, ili dä paraylan te. Çoyunda var, kim yapmış operaţiya gözünä, kimsey başka tarafı yaklaşêrlar bizä. Bizdä var положение разработанное, если biz оказывать ederiz помощь до 2000 leyädik, то onu bän yapêrım kendim распоряжением. Если bän görerim, ani situaţiya orada zor, da lääzım taa çok para, то 2000 leydän zeedäysä biz уже çıkarêrız sovetä, da sovet уже yapêr, принимать решение, nasıl o summa isteer, düşüner vermää orada. То есть, te bölä yavaş. Soţial soruşlarını bu soy çözersiniz. Da. İleri primarlar sık sölärdilär proektlär için, angıları geliştirilerlär başka devletlerin yardımınnan. Şindi bölä haberlerin sayısı iisildi, hem dä pek iisildi. Sizdä ne soy durum, Valeriy İvanıç? Yok, bizdä var, побратимство var te, bizdä var. No bu taraflan bizdä yok, ani te başka devletlerdän te yardım etmäk. Bizdä var başka, это bizim küülülär te, neredä yaşêêr başka devletlerdän. Te o çocuklar pek çok yardım ederlär te. O taraflan var bizdä, bizim kendi çıktılar, уже çok yıllar yok burada, ama unutmêêrlar Beşalmayı, da pek çok yardım ederlär bizdä, nesoy мероприятие, nesoy neşä almaa, satın uşaklara, şindi o bitki, o uşaklara açan bitki zvonoktu, genä yardım ettilär. Bizdä bu taraftan uşaklar, o çocuklar, angısı bulunêr Rossiyada. Te onnar pek çok bizä yardım ederlär. Gurur duyêrsınız, ani bölä küülüleriniz var. Var kişi, deer mi, angısına уже çok-çok yıllar gelmedilär, ama unutmêêrlar. Da biz onnara yaklaştıynan, açtıynan onnara telefonları, yoktur taa bir seftä sölediyni, yakışmêêr ili yardım etmää. Hersi bizä açıktı. Biz bu taraftan pek şeniz, ani var ölä kişilär te unutmêêrlar kendi topraanı, kendi küüyünü. Var umudumuz, ani işittilär, onnarın da cannarı sevindi, ani onnarın yardımını bu kadar sayêrlar küü içindä. Valeriy İvanıç, bu yılın bitkisinä kadar taa nelär neetleysiniz yapmaa küü içindä? Yol tarafından mı, trotuarlar mı? Yol tarafından te biz büün, bizdä vardı büük komissiya, te sovetin komissiyası. Bizdä var uliţalar, angısında sokaklar, angısında büük probleması var. Da biz bu yılkı yılda aldık te uliţa Gagarina. Uliţa Gagarina bizdä iki paydandı. Da bizdä с западной стороны, te uliţa Gagarina isteeriz yapmaa bu yıl полностью брусчаткадан te. Onu yapmaa diil, ani bizdä o bir büük sokak, zor sokaktı. Yamaç orada büüktü, ama bän sanêrım, Allahın yardımınnan biz oktyabrın bitkisinä kadar, noyabrä, biz o yolu yapacez. Da orada bizdä problemamız kapanacek. Zerä büünkü gündä kışın oraya yakışmêêr sokulmaa, insannara zor transportlan çıkmaa, te yaamurda zor çıkmaa. Yaptıynan bu problemamız, biz sanêrım, ani pek büük soruşu kapayacez te. Biz şindi başarladık. Bizdä uliţa Puşkina trotuar yaptık. Şindi büünkü gündä oldu laf, ani bizdä var uliţa 40 лет Октября, yanında orada trasa, ama yok trotuar te. Uşaklar okula gidärkä, okuldan gelärkä lääzım gitsinnär yol üstündä. Şindi büünkü gündä, büün oldu saat 9-da komissiyaydı, ani açıklığında esaplamaa, naşey çıkacek, ani yapmaa bir trotuar da olsun uşaklara yol üstündän gitmesinnär deyni. Biz ne istettik, ani 10 günä dä bän hazırlayacam informaţiya, naşey para tarafı. Если bizdä bizim bücet, bizim дорожный фонд bunu yakışık, biz sanêrım, ani yılın bitkisinä dä orasını da yapacez da. Yollarlan var, yollarlan çok problema var. Nu, islää umut, ani oldu, bizdä biz yaptık vakıdında центральная улица Ленина, bütünnä asfaltirovanie. Bizdä Beşalmada yoktur taa, nicä kuruldu Beşalma, yoktur oldu asfalt центральная улицада bütünnä, şindi büünkü gündä var. Şindi bizdä zadaça, biz dä sölediydik, ani 3-4 yılda yapmaa hepsi uliţalar, angısı çıkêr центральная улица, hepsicini yapmaa ili asfalt, ili brusçatka. Te bu işlän şindi biz işleeriz. Suylan nesoy durum, Valeriy İvanıç? Açtıydınız yılın biri büvet, bana kalsa. Büvet, da. Büvet büünkü gündä işleer, te biz ozaman bizdä yardım olduydu, bizdä через GIZ organizaţiya yardım etti, büük yardım. Bän söleyecäm, ani pek büük yardım o büvet olêr küüyä deyni. Bizdä oradan потребление yıldan taa zeedelenärdi. Biz vereriz o suyu, бесплатно vereriz. Уже çekettilär bizdä Başküüyündän, Komrattan, Kongazdan gelerlär almaa oradan su. Bizdä pek büük oldu потребление. Şindi problemamız çıktı. Nu, biz annêêrız, ani o diil parasız iş. Biz onu муниципальное предприятие, primariyaya ödeeriz. Nu, пока savaşêrız tutmaa ölä, ani olsun hepsicinä. Bizdä yok, biz söledik, ani yok probleması içmää deyni, gelsinnär neredän isteerlär alsınnar. Sayın bizdä bir-iki случай уже oldu, ani alêrlar, satêrlar o suyu satmaa deyni. Te bu уже biz savaşêrız, nu, o diil gözäl o kişinin tarafından almaa buradan suyu da satmaa başka erdä o suyu. Уже ölä işlär dä oldu. No, içmää deyni yok probleması, gelsinnär hepsicini ne kadar lääzım, alsınnar, ya, angı küüdän isteerlär. Bizdä ayda 100 ton su kadar gider oradan, sayacam. Büvettän. Çok. İçmää deyni. Çok, o çoktu, pek çoktu. Saa olunuz, Valeriy İvanıç. Vakıdımız azalêr, ama var hep taa soruşlarım. Biraz politika hem soţial durumu için, bütünnä Gagauziya için lafedelim isteerim. Angı durumda büünkü gündä bulunêr Gagauz Eri başkanı Evgeniya Guţul, elbetki, hepsimiz bileriz, gözlederiz bu durumu. Sizin bakışınız nesoy? Ne kadar zor durumda büünkü gündä Gagauziya, hem ne kadar zor sizä, primarlara, işlemää, ilerletmää kendi işinizi, bileräk, ani Gagauziya bölä halda? Dooru sölersän, zordu. Zor bizdä büün, bizim başkanımız yok bizim yanımızda. Da o bizä deyni pek zordu. Bizdä var problemalarımız, angısı lääzım lafedelim, angısını ona lääzım danışalım. Te o burada yokkana bizdä olêr problema olêr. Bän pek umutluyum, ani te bu iş bitecek. Bizim başkan kolay açıkladı. Gelecek tä biz ötää dooru lääzım. Bizdä var pek çok problema. Bizdä var pek çok soruş te. Angısı biz lääzım işleyelim barabar, ötää dooru da o soruşları hepsicini açıklayalım da insana, insan önündä dä kapamaa o soruşları. Te bän pek umutluyum, ani az vakıt kaldı. Neredä hepsi diişilecek tä. Da biz doorulacez ötää dooru işlemää, hepsi barabar, hepsi bilä, birliktä hem dä. Bän te bu pek isteerim, ani olsun hepsi birliktä. Gagauziya Moldovanın bir payı, bölä deyelim, önemli bir payı. Bunu hepsi tanıyêr hem annêêr. Ne türlü ötää dooru Gagauziya kendi işini lääzım kursun Moldovaylan, ofiţial Kişinövlan? Siz bilersiniz, bileriz elbetki, ani büünkü gündä dialog may yok, var nicä demää, hiç yok. Bu zorluu nesoy var nicä çözmää, sizin bakışınıza görä, Valeriy İvanıç? Bän söleyecäm, ani dialog lääzım olsun te. Bän büün, lääzım savaşmaa, bulmaa какие-то общие наши, neysä, не знаю, точки какие-то общие наши lääzım bulmaa. Yok nicä bu lafetmää, bän şindi büün sölämeyim, ani bu taraf kabaat, bu taraf kabaat. Bizdä hepsimizdä naşey var kendi kabaatımız. Biz lääzım onu annayalım te. O diil rukovodstvo, o beki bizim primarlarda da var kabaatımız var. Te bölä situaţiya oldu. Beki sovetniklerdän dä var. Hepsindä bizdä var. Biz o için lääzım уже brakalım bu hepsicini. Da lääzım savaşmaa, oturup da annaşmaa te, da bulmaa какие-то точки, da işlemää ötää dooru. Bu pek zor hepsicinä. O diil sayım Gagauziya, o bän sanêrım Moldovada zor. Açan görer başka bizim partnörlär, başka devlettän görerlär, ani burada bölä işlär olêr, şindi naş büünkü gündä olêr. Bän sanêrım, ani hiçbirisi sölämeer, ani dooru yapêr Moldovada te. Biz göreriz, bizdä Gagauziyada da var, içindä Gagauziyada da var problemamız. Kendimiz biz gagauzlar da biraz annaşamêêrız te. Var bizdä o iştä, o da var problema. Te o için bizdä pek çok çeketti politika karışmaa te. Bizdä lääzım bu politikayı bir brakmaa bir tarafa. Da brakmaa hepsini düşünüp kä hem dä çeketmää işlemää te, annaşıp ta. No, taa bir şey söleyim, Gagauziya это o Moldova, no Gagauziyaylän lääzım lafetmää diil nicä batü hem dä küçük kardaş. Ama lääzım bir türlü lafetmää. Lääzım açık lafetmää. Sölemää hepsicii nicä var, diil ama saklıdan hepsicii yapmaa. Var, prostediniz, var umudunuz, ani işlär doorulacek, ölä mi? Var, bän umutluyum, bän umutluyum, ani diil çok vakıt geçecek. Da biz hepsicii doorulacez, öteyä dooru da işleyecez barabar Gagauziya, Respublika Moldovanın uurunda, ani olsun bizdä hepsi ileri, hem dä ileri gitsin bizim Moldova. Biz lääzım annayalım, ani hiçbirisi gelmeyecek burayı Moldova islää yapmaa başka erdän. Biz esli kendimiz barabar işlämeyecez dä yapmayacez Moldovada islää olsun da. Hiçbirisi gelmeyecek. Kim dosta devlet olmasa, hiçbirisi yardım etmeyecek o kadar, ne kadar biz kendimiz içimizdä biri-birimizdä lääzım yardım edelim. Nicä därdilär ileri, herkez kendisinä, sade bän bir bana. Da. O iştä lääzım barabar bilä kendimiz suvadıp ellerimizi işlemää. Saa olunuz, Valeriy İvanıç, ani hepsi soruşlarıma cuvapları verdiniz bütündän doludan hem açıktan. Vakıdımız gerçektän azalêr. Var kolayınız danışasınız Beşalma küüyü yaşayannarına hem dä Gagauziya, Moldova vatandaşlarına. Ne isteersiniz demää? Bän hepsicinä isteerim sölemää, ilk saalık olsun, annaşmak olsun te, annaşmak olsun ayledä, annaşmak olsun küü içindä, annaşmak olsun Gagauziyada, Moldovada te. Olduuna annaşmak te, o olacek bizim, ileri gidecek bizim işlerimiz. A olsun annaşmak, o bizdän, hepsi bizdän te. Biz hepsimiz, neredä biraz taa ölä gergin lafettik mi, neredä naşey başka iş söledik, ama te bunu hepsini lääzım brakmaa, unutmaa da çeketmää işlemää Gagauziyanın uurunda. Bän umutluyum, ani Moldovada da hepsi rukovodstvosu isteer işlemää barabar. Bän pek umutluyum ona, ani ölä vardı. Bölä pozitiv notada başarêrız büünkü programamızı. Taa bir sıra söleyecäm, ani büün Dialog studiyada programasında pay aldı Beşalma küüyün başı Valeriy Moş. Valeriy İvanıç, saa olunuz, annattınız. Hem Beşalma küüyü insannarı taa bir sıra işittilär, nelär oldu hem nelär olacek küü içindä, hem dä bütünnä Gagauziya, Moldova annadı, ne türlü ilerleer büünkü gündä Beşalma küüyü. Saa olun. Saa olunuz. Saa olsunnar bizim siiredicilerimiz hem sesleyicilerimiz dä, ani bizimnän birliktäydilär. Deeriz sizä, kalınız saalıcaklan hem dä gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.